Парижге барған отандастарымыз тек Эйфель мұнарасын ғана емес, сонымен қатар Францияда желбіреп тұрған көк туымызды да тамашалауға асық. Оның жанында суретке түсу туристік бағдарламаның өзіндік бір бөлігіне айналған. Мұны Франциядағы Қазақстан елшілігі өкілдері де растап отыр. Олар тудың жанында суретке түсу үшін келетін отандастарымызды мұнда жиі көріп тұратынын айтады. Решили с детьми зайти в наше посольство. Елшілікке балаларымызды ертіп келдік, оларға туымызды көрсетейін дедік. Қазақ болғанымызды мақтан тұтамыз. Біз Франция еліндегі Париж қаласына өзіміздің отбасымызмен бірге келдік. Бүкіл Қазақстанды рәміздер күнімен құттықтаймын. Осы күнді бүкіл Қазақстан атап өткеніне мен өте қуаныштымын.